Joto no prothom wo aini kha kaham bai yaphaih ou. Tini ang nrao bai kaukma thai thainoi thum tuimo le bodei sei, Ramchandra Reang, son of Krishna Mohan Reang, village Longthirpara, PO Kalagang, PS Banghmun, Jampui Hill RD block, Kanchanpur sub division, North Tripura ni bsing yo bini nouh wo birat mphang ktor khe ma bai sing ye bini taoh wo birat khe obosta hamya ong ye thanngja ha. Khe bini nouh wo joto suh manoi tongmo rao pho no bo mphang bai sing ye nosto bai khi khe ongpai thanng ha. Khe bini family yo char jona member ka ou, chá rao steh steh khe noi, akhe brao khrouhnoi khe tonglai ou brao. Aro mi bung taoh wo bo bini nouh wo mphang bai sa ye bung tang lamema bini khomota pho ka ya, bung birat gorib khe ong tongmo ni ong baoh ye. Khe joto no palma saimo le bo se, bo video nai ye nang pho no bchi nai, bini bsaha nosto ong, akhe bung nouh huh tang lamema jat de ongphi ha, tang lamai ya jat de ongphi ha ong baoh ye, joto uaingsouh ye, joto suh bo video nuh ye tongnai brouh no aini bkha bai kabo jao, share khe khruh ye, sorkar ni thing porjonto souh ye, bung saijo bijo mai man panda wo khe ye chung naikhruhlai rana hing ye, nrao no joto no pal saing ye kabo ja ye, ang nrao no palma saingphi ja ou. Ami nailai naira di, bo video nai khe nrao pho no bchi nai. Khauha. Aro sis tong, tau putre. Tongnai. Mai siya. Mai yang pai tham sa lo. Tini yo kma ong klái nang nouh wo? Aini nouh khe mphang baisa thanng mi. Mphang. Baisa thanng da? Ong khe bo mphang baisa ma nung sing yo le nini nouh ni manoi rao le brekhe khoti rao ong sa sa de tong mai no? Je tongmo jora le lob nosto nung pai thanng ha. Tau pho no thoi ha, khe nouh ni fridge pho no nosto ong ha, Godrej pho no nosto ong ha, TV pho no nosto ong ha, khe gori rao pho no, chuthai rao pho no, khe nouh khe bo tini nouh khu no, ha nouh khe mo tin pho no, lob nosto ong phai nouh pher kha, lob nosto ong kha tha. Khe current meter box pho no lob peihpai tha, je nouh sini manoi tma tong mo le lob no peihpai tha. Acha, khe brouh rao le mungha suh nai tong de tong? Brouh le mungha pho no ong lung ya, baihkhouh slah tha mi. Abo mphang bai naima somoi yo ang khe nouhkhla khroh kho tongmo mi abo mphang, bai naima ni thup thup khe yarung ongphuh khe ang khe khna khe abo aphih keha tongmo no baihkhouh ri ye khaihlai ja mi. Abo ong khe mphang no baikhlai ye nouh le lob no peih khaoh thanng ha. Khe nang le sasu, taoh bo YouTube channel nai tongnai rao no le sasu saijo bijo de saingchu na sorkar no de saingchu? Chung le ma saing jam no ha chini sorkar no no houhgra keha khe ni le chung no uaingsouh di rijam mai no, are hing ye ang le ma sa jam no ha. Sorkar ni bai te sasu saijo nang ou to. Ami khe, mane, khe taoh bo nouh ruh le bai phi ha khe taoh nung le tanglai mani bebosta le brekhe ong tong? Ang le tangjam ma kroi bo nouh huh tangjamo se, chaya khe gorib ongja mi, tuisa ye mphang rao tma rao sasu taingja ye, wa rao taingja ye, mphang rao phi ye tangjamo no nosto ong thanng ha. Khe ang le taoh le tanglai ma pho no maija si ya. Nini family le brouh khrouh suh kha? Chung khrouhbroi ka ja ou. Masa broi? Chung masa broi. Aphih pho no steh ha rao. Ong khe, je nang ni manoi tong ba, abo ong khe gorib ongmo dei sasu saijo bijo nang ou. Joto uaingsouhlai mai khe hamung hing ang khe saing ja mi.